Village Development Center. 293, raan eo aiboojoj. Jen wōnṃaanḷọk im jillọk ilo pād in jen jar. Jema ilañ, ejjeḷọk juon āinwōt kwe. Anij in iọkwe, Anij in jouj im Anij in tūriaṃo. Anij eo ej karōk men otemjej ilo lañ. Juon in iien kōm kobatok ippān doon kōn am itok ñan kautiej eok, al-ṃan eok, nōbar eok Irooj. Kōm jar bwe kwōn kōjjeḷāḷọk lọjilñim im roñjake al kein am. Kōjjeḷāḷọk reitok im kallimjek kōm ilo kōm rainin ilo am koba ippān doon. Kōm jeḷā ke kōm jab ataasenmijān, kwōj pād ippām, kwō pād ijin. Im rainin bar invite eok Irooj. Invite eok ñan iien kabuñ in am. Kwe Ri-wainene. Jema ñe kwō jab pād ijin ejjeḷọk tokjān. Ejjeḷọk tokjān am koba ippān doon. Ak kōm tōmak bwe kwōj pād ijin, kwōj ba ijo ruo kab jilu rej kweilọkḷọk kwō pād ioḷap. Kōn men in eḷap am lañlōñ im am ṃōṇōṇō kōn ke kwōj pād ijin. Inaaj iien in am kwōn kabboktok bōtōktōkin Jisōs ioon otemjej. Kakāāl kōm, kōmin erom kāāl. Ilo juon raan ekāāl, raan in Sunday, raan in worship, raan in nōbar eok. Invite eok bar juon alen ñan būruōm ñan ḷōmṇak ko am. Tōmak iien service in am ilo ālikin raelep in rainin. Ilo etan Jisōs ij jar. Koṃṃool. Amen. Amen. Inaaj reitok juon bōṇaō eo ilo Sam 91. Ilo an Anij lukkuun iọkwe kōj im kōjparok kōj, eñin jen maroñ bar bwijlọk ilo juon raan ekwōjarjar im aiboojoj, ejjab kōn jabdewōt ak eñin kōn iọkwe an Anij bwe kōrā in tok im naaj pojak kōn naan eo ej bar tok im kōnono ñan kōj ilo enaaj bar jibboñōn in raelep in rainin. Jen tūrū karijeran ñan kōṃṃan bwe armej otemjej ren wōnṃaanḷọk kōn ta ko Anij ej jiroñ er kōn men ko reṃṃan. Im eñin jej lo an ilo oktak raan in men ko rejabdewōt rej bōk jikier. Men eo eṃṃan in kwōj ippām Anij, ippān Anij ilo aṃ tok im nōbar. Roñjake aer kein Anij iien otemjej. Ilo 151 Sam ej ba jabdewōt eo ilo jabdewōt ej pād eok ej tata. Jabdewōt eo ej pād iuṃwin ellọrin pein eo ekajoor bōtata. Emaroñ ba Irooj, kwōj aō jojomar im aō ri kōjparok. Kwōj aō Anij, ij lōke eok. Ekwe kōtḷọk in kwōn music eo letok. Bar eoon kein, bar itok kakeememej kōj. Title ṇe an ej ba Koṃwin Nōbar Anij. Im juon eoon eo ñan jilu ej ba, Koṃ ro otemjej karijeran Irooj, koṃwin itōn nōbar e. Barāinwōt ro otemjej rej jerbal in koṃ ilo tempeḷ eo an, koṃwin kotak peimi ilo ami jar ilowaan tempeḷ eo, im koṃwin nōbar Irooj. Maroñ ke jouj im jutak ippān doon. Jouj kautiej Anij ilo būruō ilo raelep in rainin. Ij ṃōj im jijet bwe jouj im ajri ṃaan ñan ad kautiej Anij im nōbar. Ear wōr metak neeṃ, ear wōr metak peim, ekwe kwōj aikuj maroñ ṃakūtkūt im nōbar. Jej jab lo Anij, Anij ej Jetōb, im ro rej kabuñ ñan e, ren kabuñ ilo jetōb im ilo ṃool. Amen. Ekwe, music bar letok juon alen nōbar. Tok kiiō ñan minit 40 ko ad. Ñe ewōr aṃ aikuj, kab jouj im kwaḷọk ilo peran. Ewōr an ṃōj im kwaḷọk ak kwaḷọk kōṇaan Irooj ilo peran, iien otemjej, raan otemjej, Anij ej eṃṃan ñan kōj iien otemjej. Amen. Anij eṃṃan. Iien otemjej. Eñin jej koba ippān doon kōn ad leḷọk aolepen kōnke juon Anij eo me ejjab jarroñroñ, juon Anij eo me ejjab pilōk. Anij ej iọkwe kōj. Kaṃṃoolol Anij bwe jej pād ilo armej eo in ejjeḷọk men jej lo me rōḷọk, jemān jekajek. Kōj armej jej lo men in me rej waḷọk ilo news. Juon in jikin me eḷap ear bar bwil im jej jab jeḷā ta ke ej aṃ kein. Anij eo ejeḷā. Men eo ej leḷọk wōt būruōṃ ñan Anij, leḷọk būruōṃ ñan Anij. Ṃōttan ko ad, eddo ko ad. Inaaj bōk jidik kuṇaō ilo Rom 8. Kōmij ke ear bar kakememej doon. 26 eoon. Ej ba ilo ejja wāween in wōt, Jetōb Kwōjarjar ej barāinwōt itōn jipañ kōj ilo ad ṃōjṇọ. Bwe jejaje kilen ad jar, Jetōb make ej akweḷap ippān Anij kōn kōj, kōn kūr ko ad jej maroñ ba. Amen. Kōj armej kar jab bōktok ejjeḷọk ad maroñ. Anij eo emaroñ men kein otemjej. Āinwōt an bar Pilipai bar kōnono kake. Ej ba Anij ejjab pido, Anij ejjab jọrọọr, Anij ej yokwe kōj kōnke ear būroṃōj kōj ilo nōṃba eo an. Im ear kōṃṃan bwe jen itok im kabuñbūruon Anij ilo. Eñin jej pād ilo epepen in me ebwe an Anij. Āinwōt ear tōkḷọk ñan epepen an Noa. Būruōd eba kijeek ṇe. Ak iien otemjej Anij ej ḷọk pein. Anij ej pād tok. Anij ej jiṃor. Etal ilo tōl eo kōṇaan ko an. Ekwe, kōtḷọk jidik iien ilo peran. Ekwe, men in aikuj ak ewōr aṃ aikuj. Kwaḷọk ilo peran, ewōr aṃ peran. Hallelujah. Jeḷā ta aikuj eo aṃ, ak ewōr aṃ aikuj ilo rainin, jemaroñ ke lo juon kakōḷḷe, kajjien eṇ ej ajeḷọk ilo jerbal. Ilo armej maroñ. Kōj armej elōñ ad aikuj ilo kwōjeḷā ko ad. Lord Jesus. Ekwe inaaj kile ri rūkaki eṇ jinen. Bwe jar kōn men in aikuj kein ad. Koṃṃool, MC. Eṃṃan ḷọk būruō ilo jibboñin rainin, iọkwe eḷap an Anij jeḷā ta aikuj eo an būruō kajjojo jibboñin rainin. Ij jar kiiō. Ṃaan mejaṃ Anij Jemem eo ilañ, eo ej Anij in jouj im tūriaṃo kake. Juon Anij eo ej indeeo rainin im ej barāinwōt kanindeeo. Eo etiljek im wānōk bwe en maroñ in jeorḷọk aolep jibabōn ko an mour in. Ibwiljin ro rej jañin jeḷā kōn Kraist. Eḷaptata ro rej jañin itok ñan lọmọọr im armej ro aṃ Anij jibboñin rainin. Kōmij kobatok ijin im ajeḷ ñan juon wōt kautiej eok. Nōbar eok im tolōlōñ eok āinwōt juon Anij eo eḷap. Anij eo an Ebream, Anij eo an Aisak, Anij eo an Jekob. Anij eo am rainin. Ro kōm ar rūttoḷọk kake. Eo kōm ar jeḷā kake jān iien kōm ar dik ñan kiiō. Ij barāinwōt itok ṃaan mejaṃ ñan kautiej eok. Kōttāik būruōm ñan eok. Kaṃṃoolol eok kōn juon wiik emootḷọk. Juon allōñ emootḷọk. Elōñ jorrāān ko rej waḷọk ijo kwō jab deḷọñ. Ak kōmij tōmak im lōke eok āinwōt jej lo am itok im jar. Kōmij kotak aolep ri Ṃajeḷ ro otemjej rej pād ijoko otemjej, kōmij jab jeḷā ta ko rej pād kaki. Ak ñe ri Ṃajeḷ, eḷap am kotak er jibboñin rainin. Kōnke ej bukwōn eo aṃ Anij. Im kōmij itok jān e. Aelōñ ko am. Meñe bok im ṇa. Ak kwōjeḷā jān ettoḷọk. Kwōjeḷā būruōm im ḷōmṇak ko am. Jab maroñ in kōṃṃan jabdewōt. Ak kwe Anij kwōj reitok jān tūroon eo aṃ. Jeḷā ke kuṇaan bwe ro otemjej ren itok ñan eok. Im kōṇaan eo aṃ in, im kwōj kwaḷọk aṃ yokwe kōn otemjej. Ak kōm jeḷā ke ejjeḷọk bar juon unin kōjatdikdik rainin. Kōnke ededeḷọk an waḷọk men ko otemjej rej waḷọk ipeḷaakin laḷ in. Kakōḷḷe ko otemjej. Ak kakōḷḷe in im ej pojak in waḷọk āliktata. Ej pojak iṃaan. Jeḷā ke jet ḷaḷtok eo aṃ ej kōttar. Im jibboñōn in rainin kōm kōṇaan kotak armej rein aṃ rej kobatok ijin ñan kautiej eok, nōbar eok. Lewōj iien āinwōt juon tūroro. Meñe imaroñ in jab ba im outline e jabdewōt kajjitōk ilo jibboñōn in rainin. Ak kōmin tōmak ilo etan Jisōs eo ekajoor im ej am Master, ej Kiiñ in lañ im laḷ, ej am tūroon eo im ej reitok jān tūroon eo an. Kwaar kōjeraaṃṃan kōn Nejūṃ Jisōs bwe en itok im mej kōn kōm armej. Im kōmij kalimjek debwāāl eo aṃ eo ear toto ioon debwāāl. Kōn ke en maroñ in kōṃṃan iaḷ in lọmọọr ñan kōm armej. Im kōmij kaṃṃoolol eok jibboñōn in rainin kōn men otemjej kwaar kōjeraaṃṃan kōm otemjej kake. Eḷaptata armej rein rej kobatok, ro rej jañin jeḷā kōn Kraist ilo mour ko aer. Rejeḷā ak rej jañin accept eok ilo mour ko aer. Im ña ij ba ilo etan Jisōs eo ej am Master, bwe kwō tūriaṃo im tiljek im wānōk ñan jeorḷọk jerọwiwi kein aer. Jibboñōn in rainin ikōṇaan lewōj aolep ro ilo kapijuknen ko aer ñe elōñ nañinmej. Kwōj ba kwōj tūriaṃo kake er. Ij kaṃṃoolol eok kōn ājmour bwe en bōk jikin ilo kapijuknen ko aer. Kōn etan Jisōs ekajoor. Kaṃṃoolol eok kōn kien eo aṃ, ri-tōl ro aṃ, irooj ro aṃ, aḷap ro aṃ. Aolep ro rej kautiej er ilo ṃanit, rūtto ro, ajri ro, youth ro, aolep ilo men otemjej men in aikuj me imaroñ in jab bar laajrak ilo juon raan alikkar ak jibboñōn in rainin kwōjeḷā jān ektōḷọk. Ij kotak rikaki ro jinen im rōḷḷap, rikaki in aṃ ijin, ñan kotak er. Im kōjparok eo aṃ Anij, jeḷā ke kaājmour eo aṃ, ñe elōñ nañinmej rej itok ñan jikin jar in, jerbal nañinmej, kōmij tōmak bwe kwōj ba kwōj jilkinḷọk aṃ naan im kōtḷọk er im kaājmour er jān men ko rej kọkkure er. Ilo Aiseia 53:4 im 5 eoon ej ba, eṃool ad ileñe im taan ko ad ibboḷọk būroṃōj ko ad. Ejjaḷọk ṇa bwe Anij ear ṃani im deḷọñe, ak eṃōj wekare kōn jerọwiwi ko ad im kakōnejneje kōn bōd ko ad. Kajjioñ armej aenōṃṃan ear pād ioon im kaājmour kōj kōn ri pitpit ko an. Juon wōt iaer ak ij tōmak jibboñōn in rainin bwe enaaj bōkḷọk aolep nañinmej ilowaan area in ilo jibboñōn in rainin ilo aṃ kobatok ilo juon wōt tūroro im juon wōt rikaki jibboñōn in rainin. Kaṃṃoolol eok kōn tikōn rein, ri kōjañjañ rein, aolep ilo jibboñōn in rainin eḷaptata community in an Anij Pilling. Aolep armej in Arkansas ilo etan Jisōs ekajoor bōtata. Amen. Juon tok ad. Ña ij bōk juon kōṇaan ilo 2 Korint 8. 12 eoon ej ba, Bwe eḷaññe koṃij ṃōṇōṇō in leḷọk, Anij enaaj bōk men in leḷọk koṃ im kōrọọl joñan ami maroñ, im jab ñan joñan eo koṃij jab maroñ. Hallelujah. Anij ilo būruōd ilo ad leḷọk bwe ijo an, bwe leḷọk ijo an, ak jidik wōt, bwe Anij ej ba bwe ij jab leḷọk. Ak ñan jipañ tok jerbal kein, kōṃṃan bwe ererakḷọk naan an Anij, naan in ippān doon, im bwe en uṃor bwe jijo kuṇaan ñan Anij. Iien otemjej rikaki ro rej kōmeḷeḷe kōj juon ṃōttan jidik. Im leḷọk ko ad, juon jino raan, juon jerbal. Juon raan, juon jerbal, ñan kautiej Anij, ñan kaṃṃoolol e, juon jutak ippān doon, ij kōnnaan juon alin nōbar. Leḷọk, bwe iọkiọkwe Anij ilo turin. Iban bōk juon iien eo. Ij bōk juon kuṇaō eo. Ilo an kar jijet tok katak armej ro ṃōjja. Ilo 27 eoon ej ba, Jisōs ear jibadek aolepen Galili im katakin ilo iṃōn jerko im kwaḷọk naan eṃṃan kōn aelōñ in laḷ. Im kōmour armej jān elōñ wāween nañinmej im ṃōjṇọ ko aer. Im men eo ij bar kobatok ippān doon ñan roñjake Anij, roñjake aelōñ in. Ijo ej bōkḷọk būroṃōj, ijo ej bōkḷọk inepata, ej naan eo an Anij. Amen. Ekwe. Joḷọk. Iien in letok ñan rikaki in jemed. Philip, letok juon alin. Letok alin. Letok alin. Letok alin bwe jen wōnṃaanḷọk. Iien bar aorōk ñan. koba ippān doon kōn kōṇaan ko ad. Anij, kaḷoon an kōj ilo ad ṃōk ilo juon raan. Kwōmaroñ ban deḷọñ ilo awa in, kwōmaroñ ankilaan Anij. Kwōmaroñ katak ankilaan Anij. Ekwe, raan in raan in Jabōt, amen. Ejjab arro, jān 12 awa lukkuun boñ ñan 12 awa lukkuun boñ in an Anij. Ejjab in ej jab toon jar eo. Eḷap an ṃōṇōṇō armej ro rej pād ilo. Amen. Ruo ajri. Amen. Jej jab lukkuun kōṃṃan kajjien in, kōṃṃan kōṇaan in, ak jej lo an Anij kōnono ñan Simeon, ij itok ñan ilo bok in Luk. Ej ri-kaki rej jab aje, ak rej jab peptaij, ak rej aje eo. Aje, āinwōt dedication. Rej aje eo. Im ilo Luk 2:24. Im ilo juon armej ilo Jerusalem etan Simeon. E armej im ewānōk im eṃṃan ṃōnin im ej kōttar aenōṃṃan an Israel. Im Jetōb Kwōjarjar ej itok ñan ippān, ñe ej itok pād ioon. Im Jetōb Kwōjarjar ear kwaḷọk ñan e bwe kwōjāmin lo mej ṃokta jān aṃ lo ri-Kraist aṃ Irooj. Im ej itok kōn Jetōb Kwōjarjar ilo an tōmtam. Im ej jemān im jinen rej bōkḷọk niñniñ Jisōs bwe ren kōṃṃan kōn e, ekkar ñan ṃan kōn kien. Innām ej jepek pein, jepek e Kōn pein im nōbar Anij im ba, Irooj, kiiō Irooj kwōn kōtḷọk aō, kōtḷọk eō ri-kōjeraṃ ilo aenōṃṃan āinwōt aṃ in naan, bwe meja ear lo aō ri-lọmọọr. Juon in eṃṃaan bwe Jisōs ear juon eo me eṃṃan, eṃṃan ṃōlōn im ej kōttar aenōṃṃan. Ak ke ear itok, enjeḷ in ear itok ñan e ear ba, Simeon, kwōban mej. Ṃae in men ilo aṃ kōnono. Ke ej jepak Jisōs ilo pein, ej ba, Irooj kwōn bōk aō kiiō bwe eṃōj aō meja lo aō ri-lọmọọr. Kalikkar ke Jisōs ear itok, ear aikuj in etal ilo tempel bwe ren ajeḷọk e. Joḷọk men rainin ilo men an ajeḷọk ajri rein. iien. Amen. Kajjitōk juon jen. Anij eṃṃan, amen. Ewōr juon iien Anij ej nana ñan armej. Im naan jorrāān waḷọk ioon kōjkōj meḷeḷe naan jorrāān. Anij jorrāān eḷap, eban kōtḷọk bwe jorrāān en itok jān e. Bwe Anij eṃṃan. Ejjeḷọk iien Anij ej nana. Hallelujah. Jen naan ṇe. Ṃokta jān ad roñ juon naan. Ad jera ettōr ilo kijed. Ña ij kōṃṃan ñan Anij bwe ettōr ilo kijed. Aō ilo river. Devid ear ebuñ lukkuun. Ej kōrā eo ippān ṃōk, Devid lukkuun juon armej lukkuun. Ej kake. Bwe kiiñ aikuj in. Ak Devid Baibōḷ ej ba, kōkāāl waan kōḷmānḷọk eo an. Jeban kōkāāl waan ḷōmṇak eo an, bwe en jab ḷōmṇak kōn juon men. Bwe en bōk Anij, bwe en tōmak Anij. Juon kiiñ, ear jab kea kōn kōḷmānḷọk eo. Ear kea kōn kōḷmānḷọk eo. Amen. Ej ḷōmṇak men eo, ear kea waan eo an ejjab. Ḷōmṇak ko an, ta eo an men eo, aolep men in an juḷọk. Im ej ḷōmṇak kake im tōmak Anij. Naan in ej ba eṃ ilo kijed. Jekdọọn, jekdọọn ṇe ewōr ad deḷọñ ilo juon kijed. Ak eḷap ad urur jān kijed eo ad eṃ. Bwe eṃ ilo kijed an Irooj. Amen. Eo juon in eo ilo juon bok ear bōktok eṇ, wan bok eṇ, ḷōmṇak kake ilo rainin. Hallelujah, ḷōmṇak kake. Naan in an Irooj ej ba. Jen jab barāinwōt koba im leḷọk kein am ñan armej rein. Jeḷā kake. Jen jab, jeḷā koṃṃool bar juon alen. Koṃṃool im leḷọk kein am. bar jijet jān kwe. Baibōḷ ej jiroñ kōj bwe kōn an Anij iọkwe laḷ. Alleluia. Men in lewōj kein aṃ rejako. Ejjeḷọk tokjāer jān aorōk in mejān Jisōs kwaar letok ñan kōj. Wōn kōn bwe kōn maroñ in pād ijin, ta eo kōm ar kōṃṃane ñan eok Irooj? Bwe Nejūṃ eaorōk im make wōt en mej ñan kōm, bōktok ñan kōm juon mour nekain im mour eṃṃan. Kōjeraaṃṃan armej kein aṃ. Kwe eo kwaar kōṃṃane joñak eo kwaar kōṃṃane. Kwe ba kōn joñak eo kōmij kōṃṃane, kwōnaaj bar joñak tok ñan kōm. Leḷọk im naaj lewōj ñan juon in kōṃṃan. Kōn joñak eṃṃan. Joñak kwōj joñak kake, ej bar joñak eṃṃan. Juon in kōṃṃan naaj joñak lewōj ñan. Bwe kōn joñak kwōj joñak kake, naaj bar joñak. Hallelujah. Kōpeḷḷọk an roñjake ta in Anij, naan ko aṃ. Ilo etan Jisōs. Amen. Ilo aolepen raan ko ṃaantak, jen maroñ rọọl laḷ in lukkuun epeppep. Im ij ba Irooj, jeḷā ba Irooj, ij joñan men in ij pojak kake ñan jabōt. Bwe ilo wa, ta eo ij ba Irooj, kōrọọl juon naan. Eo ippān. Bwe kōrọọl juon naan eo ñan ami roñjake jān doon kake. Ña bar lale ilo bok in Epesōs, 4 jebta. Hallelujah. Ña ilo Epesōs 4 jebta. Jen kōnono ippān doon jān 14 ioon laḷ. Ejjeḷọk nejūṃ Baibōḷ bwe jen roñjake. Ak ke ej kōnono ṃool im ilo iọkwe, jen eddek lōñḷọk ñan e ilo men otemjej eo ej bar aer Kraist. Paul ej jeje ñan eklejia ṇe ej ba, ak ke ej kōnono ṃool ilo iọkwe, jen eddek lōñḷọk ñan e ilo men otemjej eo ej bar aer Kraist. Wōn eṇ eddek kōjeañ? Jej jab aikuj in pād ilo juon jikin eo me kōjro jab eddek. Ak erom pād ilo juon jikin eo me ej kaddek kōj ñan wanlōñḷọk, wanlōñḷọk, wanlōñḷọk ñan ad atartar ñan kōṇaan eo an Anij. Amen. Bwe jen maroñ in tōpar ta in, im Paul ej ba, ak ke ej kōnono ṃool ilo iọkwe. Jisōs ej itok ñan kōnono ñan kōj, ejjab itok kajjitōk bōktok juon men eo me ej ake make. Ak ej bōktok juon men eo ej kalōktok kōj jān mour in jaje, mour in ejjeḷọk. Kalōktok kōj ñan e bwe jen lo eṃṃan eo an raan ñan raan. Ejjab juon Anij bwe en āinwōt kwaḷọk jet ilo koṃ ejjab tokjāer. Ak men in ke ej ba jen eddek lōñḷọk ilo iọkwe in ñan e ilo men otemjej eo ej bar aer Kraist. Eddek lōñḷọk ñan e. Kōṇaan ke juon wiik eṇ ej kallibuñ ṃaṃ eo ejjab eddek. Eṃṃan kalle. Baj pād wōt jikin likūt in kallibuñ eo, iiō in eo ejja raan. Allōñ in eo ejja raan wōt ke. Kwōnaaj ba ta, jet ṃōj kaṇe tūṃ iien in eo ekattoon. Amen. Ak Paul ej jeje ba eddek lōñḷọk ñan e, ñan Anij. Ilo iọkwe arro, iọkwe Anij kōn būruō ro, im aolepen ad, im aolepen ad kajoor. Eddek lōñḷọk ñan e, Irooj, ña ij iọkwe. Aṃ kwaḷọk aṃ iọkwe Anij. Ejjab make eo ej jeḷā aolep raan. Im eṃōj ke ejjeḷọk ad kōṃṃan. Ak ejjeḷọk oktak ilo mour ko arro. Kwōj jab eddek ṃōk. Kwōj pād wōt ilo juon ṃōj eo. Eo, pād wōt ilo juon ṃōj eo. Eḷak kar 3 raan. Iiō im iiō 3 raan. Eṃōj, eddek ioon bar. Amen. Okay. 15 eoon ej ba, Jāne aolepen ānbwin. Ke ij karōke ilo koba kein, ij karōke ilo koba kein, kōn men eo an mekwōj otemjej kake, ekar ñan an jabdewōt ṃōttan jerbal ilo joñan eṃṃan. Ej ba ej ḷapḷọk ñan ānbwin in ñan an make kalōke ilo iọkwe. Ānbwin in ej ḷapḷọk. Ānbwin in ilo Kraist. Iọkwe ke ejjab kalijekḷọk an. Baibōḷ ej ba iọkwe ejjab an kilenplem. Iọkwe ejjab kōmmejāje, ejjab jua. Iọkwe ejjab ḷōmṇak kake. Ak iọkwe ej kūtbuuj aolep men bwe en wanlōñḷọk ñan joñan in Anij kōṇaan. Baibōḷ ej ba ñe kōn ṇo ko an armej im an armej ejjeḷọk iọkwe, ejjeḷọk toon an jutak. Amen. Innām ij ba men in, ij kōṃṃane kōnono eo Irooj. Koṃ jab etetal jān kiiō āinwōt ri-pegan, rej etetal ilo aer ḷōmṇak ṃaan. Ke emaroñ ilo aer ḷōmṇak ḷōḷātāt, im rej kōmmejāje, ak rej ruwamāeje jān mour an Anij kōn jaje eo ilo er kōn an men būrueir. Men būrueir. Men būrueir. Kwōn kōpeḷḷọk eo aṃ, kwōn peḷḷọk. Anij eo kwōn kōḷḷaḷḷaḷ ak ejjab peḷḷọk. Aolep jabōt rej im jar, Anij ej kōḷḷaḷḷaḷ, kōḷḷaḷḷaḷ ak ejjab peḷḷọk. Ej ba kōn an men būrueir. Rainin, eṃōj an Anij jutak an Jetōb Kwōjarjar ñan en kōṃṃan men in bōlen ñan kōtōṃṃool Anij im jiiki aolep jerbal kein an Anij kaṃooli ñan kōj. Ilo 12 eoon ej ba, bwe koṃwin utūk armej eo ekkar ñan an etetal ṃokta, eo ej nanaḷọk ekkar ñan ṃōko an ṃool. Utūk armej eo ṃokta. Amen. Im kōṇak juon armej kāāl. Armej kāāl in ke elōñ iọkwe ippān. Armej kāāl in ke ekāāl kōḷmānḷọkjeṇ ko an. Armej kāāl in ke ejjeḷọk an ḷōmṇak kōn ta eo laḷ in ej ba. Amen. Innām koṃwin ekāāl ilo būruōmi. Ekāāl ilo būruōm. Jān būru ej waḷọk ilo naan. Amen. Ak toon wōt an naan ko rej wōtlọk im rej jab men in kaṃōṇōṇō juon armej, rej men in juṃae, meñe ij pād ilo jerbal in an Anij, ak ij jañin erom ekāāl ilo būruō. Anij elukkuun strict, elukkuun, ejjab itok im kōṃṃan āinwōt jān men ko me rejjeḷọk kobba. Joñan kwōjarjar in an Anij, ekōṇaan bwe jen erom ekāāl ilo būruon. Ke iar riab, ij jab bar riab. Ak jen, būruō ej ba ij jab riab. Ke iar kọọt, ewōr juon naan ilo būruō ej tok, kwōn jab bar kọọt. Ke iar luluwe, ewōr juon naan ej ba kwōn jab bar ruo, ekāāl ilo būruō, eḷaññe ruo, eḷaññe ij maroñ ruo, eṃōj an ilo ekāāl in im ukot kōḷmānḷọkjeṇ, ukot būruō, im ukot naan ko aolep. Ejako kain in. Jerbal in an Anij ejjab bajjek. Ejjab kōṇaan. Ak būrueir rej jañin erom kāāl. Kwō lale armej ro rej erom kāāl, ear alikkar aṃ lale. Ear alikkar aṃ roñjake naan ko aṃ. Ear alikkar aṃ lo wāween an ekōn ṃakūtkūt. Ak ejjab bar jiṃṃ wāween. Iien. Ak ta eo erom kāāl. Amen. Erom kāāl ilo būruōn. Ej ba erom kāāl ilo būruōn bwe kwōn maroñ in kwaḷọk men ko reṃṃan. Kajjitōk. Ij ba iar jab kōttotok ñan rainin bwe iar lukkuun nañinmej. Ij ba, Irooj, jekdọọn ke eṃōj pād ilo jar. Eṃōj pād ilo jar. Juon jar ñan rainin ñan kōn wāween kōn jar, kōnono ñan Anij. Ekāāl ilo būruō, ij jab kōnono, iban jar. Ekāāl ilo būruō, ij jab kōnono, iṃōjṇọ. Ekāāl ilo būruō, ij jab kōnono, inañinmej. Ekāāl ilo būruō, ña ij kōnono mour. Ña ij kōnono kajoor. Ña ij kōnono tōmak. Ña ij kōnono ājmour. Aolep men kein me Anij ej kōttar ta eo jej ba ke ekāāl būruōd. Anij ekōṇaan bwe mour kāāl in en juon joñak eo kwōj lo make ke ejjab jān eok, ejjab jān eok. Ej ba koṃwin erom ekāāl ilo būruōmi. Im bwe koṃwin kōṇak armej ekāāl eo ekkar ñan Anij. Eṃōj kōṃṃane ekāāl ilo wānōk, ilo kwōjarjar, im ilo ṃool. Lale armej ṇe, eḷak kāāl, ej ba, eṃōj koṃwin kōṇak armej ekāāl eo ekkar ñan Anij. Amen. Iban ekkar ñan Anij ñe ejjab erom kāāl ilo būruō. Ejjeḷọk bwe enaaj jutak. Ejjeḷọk bwe enaaj kōṃṃan jabdewōt. Ṃae iien ña ij erom ekāāl ilo būruō bwe Anij en lo jerbal ko aō im jeḷāḷọkjeṇ, ña make ij erom ekāāl. Jej jerbal ñan juon Anij eo emour. Amen. Anij ejjab mej. Ilo juon ri-jeje ear ba, Anij ejjab mej. Ijeḷā ej mour, Anij ejjab mej. Amen. Ijeḷā ej mour, ijin jeḷā ilo ānbwinniō. Etke ri-jeje ear ba? Kōn ke ej lo kajoor an Anij ej ṃakūt ilo an erom ekāāl ilo būruon. Ak jino, Anij ejjab mej. Jekōn ṃañan ṃōjṇọ. Anij ejjab mej. Jekōn naan eo. Ṃōj, jej jab erom ekāāl. Amen. Hallelujah, bar kūr iar kōttoḷọk ṇe. Ilo kōttar, kōttar, boom. Eṃōj, ejjab erom ekāāl ilo būruon. Amen. Hallelujah. Kōn men in, ke eṃōj ami jọḷọkḷọk, ej ba koṃwin kōnono ṃool. Koṃ otemjej ñan ri tōl in bwe kōj raan doon. Amen. Kōj raan doon. Jej kōttoḷọk doon kōn kabuñ. ba kabuñ ta ṇe aṃ. Eñin. Ak eḷak itok ba kabuñ ta ṇe aṃ, ej itok iọkwe in ko ṃōttan iọkwe in. Ej itok iọkwe ko ṃōttan. Kwōn ba iọkwe in. Ta ṇe? Joḷọk ḷọk ṃweo. Ebajjeet, eṃōj aō kajjitōk kōn iọkwe in joḷọk ṇe. Joḷọk ṇe aṃ kabuñ jān joḷọk eo aō. Iọkwe ej jejjepen. Iọkwe ej kobaik. Kwōjeḷā ilo unin elōñ rūkaki eḷap jān kabuñ ñan kabuñ. Ejjeḷọk iọkwe. Iọkwe ej kōṃṃan jet ak jepel, dike, ñe ejjeḷọk iọkwe, epidodo ilo aljino. Anij ke ej reitok ilo jerbal kein, ilo Korint ej ba, 1 Korint ej ba, armej ro rej pād wōt ijo Anij ear likūt er ilo aer. Amen. Ña iar ṃōttan kabuñ in aō. Ña ṃool iar ḷeeṇ. Ak iḷak tok bar lukkuun naan in Anij. Anij ej ba ñan ña ba, men eo armej, men eo iar jiroñ, inaaj kainiktok. Anij, ña iban bōd, iban likjab. Armej renaaj bōd im renaaj likjab. Ak men eo iar jiroñ, ña inaaj kainiktok. Iba ñan ke rej ba, kōṃṃan aō tūkōr kiiō. Ia wōt tōran kweilọk in. Armej renaaj bōd im ba, Irooj, ebōd ije ba likūt eō ṇa ie. Bōkḷọk ñan bar juon kabuñ. Ej kein an Anij jerbal. Amen. Eṃṃan. Ak Anij joñan an baj eṃṃan ke, ej ba iien kwaar pād ie ña likūt eok ṇa ie, enaaj kainiktok eok. Ña ij jab roñjake ta eo lien im ḷein rej ba ñan ña. Ña ij roñjake ta eo Anij ej ba ñan ña. Amen. Amen. Kōnke ejjeḷọk iọkwe. Amen. Ṃōttan rūkaki ear etal iien kōn e ko. Ṃōttan ia. Kwe ilo iọkwe jān koṃ. Ak kwe ij jab kōṇaan iọkwe kōm. Kwōj etal ñan iien, kwōj itōn ba ta iien. Ta eṇ kwōj itōn ba ilo kabuñ in? Kwaar jab kape ilo kabuñ e. Kwōj itōn ba ta ñan armej ren kape, ak kwaar jab kape. Amen. Jikin ke, ke kabuñ ko men kein ke, rej bōk jikier ilo kōḷmānḷọkjeṇ in ad. Ṃool ilo jerbal ko an Anij ilo jepel. Jerbal ippān doon. Baibōḷ ej ba, kōj raan doon. Amen. Kwōj ilo juon Kein, kwōj ilo. Juon iiō rā, juon iiō rā, juon iiō rā. Eo ej ippān doon. Etan ānbwinnin Jisōs. Etan ra kein kōjwōj. Ak ij ba, ikōṇaan pād ije, jet raan ṇe, ikōṇaan pād ije. Ikōṇaan ije. Ikōṇaan ije, ikōṇaan raan pen. Amen. Ej ba koṃwin illu, in jab jerọwiwi, ak en jab tulọk ioon aṃ illu. Kwōn illu ak kwōn jab illu ak en jab tulọk ioon aṃ illu. Ejjab ñe kwōn illu, kar, kwōn joḷọk aṃ illu, ṃokta jān aṃ tulọk, ejjab. Ñe kwōn illu, en jab marok mejān Kūrjin eo aṃ. En jab buñ ḷaṃ eo Anij ear kōpeḷḷọk ṇa mejaṃ. Bwe ñe ebuñ, kwōṃanṃan armej. Kwōkōṇaan ej. Wōran eṃṃaan eo juon, wōran ri kōrā eo juon. Etulọk ar. Amen. Eḷak tulọk ar. Kwōj jab ri aṃ ri men. Ak ej ba kwōn ḷọk, Irooj koṃṃool. Koṃṃool ij jar kake elukkuun Anij elukkuun karōk men ko ej lo kōj ilo plan eo an. Lo kōj ilo karōk eo an. Lo kōj ilo kōṇaan eo an. Hallelujah. Ro jibukwi rej ba koṃwin jab ṃaaj jikin pepe. Amen. I'm on my way. Amen. Hallelujah. Ejjeḷọk ri lo ajri, ajri rainin, jinen men in kaṇe. Keemem ej ba, kwō ij ba laḷ in jaje ilo aje. Ij ba ij ñan keemem ej lale. Ta kau ilo kain. Ij ñan. Amen. Amen. Ba ñan ṇe iroñ ba, erom ekāāl ilo būruō. Erom ekāāl ilo būruō. Erom ekāāl, ba ñan ṇe iroñ ba, erom ekāāl ilo būruō. Jen jar. Jema, koṃṃool bar juon alen, ṃokta eo an Jetōb Kwōjarjar. Kōm ar ṃōñā naan ko aṃ. Naan ko aṃ rej jiroñ bwe armej rej jab mour kōn bred, ear ḷọk jān naan ko aṃ. Jen mour. Kōm itok ñan mour ānbwinnin in, kajoor. Ej kōn kōn Jetōb eo aṃ, Jetōb eo aṃ. Kōjeraaṃṃan in bōktok naan in Jetōb. Ilo etan Jisōs. Amen. Amen. Ekwe, ije kōṃṃan jar kake, kōṃṃan jar kake, bwe letok juon ad ḷọk. Jeḷā ke rūkaki ro jeḷā ke wāto ilo jeḷā. Rej jipañ doon, jej jipañ ilo ad lukkuun kake kōn naan ko an. Kōj eḷaññe ad wāto ilo jeḷā, ad kake kōn jeḷā. Ekwe, Philip juon ad kōṃṃan. Kaṃṃoolol ajri rein maroñ ej juon jerbal eṃṃan ilo raelep in.